Muy buenas tardes, patriotas. El día de hoy es martes 28 de enero del 2024. Les voy a dejar ahí un video promocional del Tren Maya y las zonas arqueológicas, lo que se puede visitar en nuestro país. Un nuevo video que estuvieron el día de hoy en la mañanera del pueblo. Ahí se los dejo. Hasta luego, queridísimos patriotas, y que Dios los bendiga.